Jotono no phung kwchangni khani hamjakma tei chobani chibai. Belai khe khatungo tei tongthogo hai se. Phai sokpai khe ang sini brother David, je pedal yatra, tei sini ayang brother Debarsi tongo. Ayang sini tei khoroksa brother. Jagadish. Sini brother Jagadish. Borok bai malai belai khe khatung kha, tongthok kha. Amswk kosto khai dopha hani bagwi Tripura ni simi prai 2500 kilometer ni je journey o himwi almost tabuk sogwinani nai tongo Delhi digi. Ka aboni bagwi belai belai khe khatung kha. Tai lukurokno bo belai hambai ma rwo, norokni prayer, norokni surimung, norokni jebabe support borokno rwkha. Abo bai norokni hamjakma tei support bai borok tini kaham kwrwngno. Tai borok belai khe ramwi rok thangmani norok nukha na. Tired wngkha hai se aswk himani. Chwng joto Tiprasa rok bong bagwi proud feel khaio. Tai belai belai khe chwng kha tongthogo hai se chini warriors rokni bagwi. Hwnkhe just miyano ang bo sok paikha. Sok paiwi borok bai malai phaikha. Malaiwi tini ni simi chwng taisa haino hai himlainai. Tai 9 tarigo, 9 September o chwng Delhi Jantar Mantar o kaisa kotorma program chwng obono twi khlaijaknai. Chwng o jaga koina muchungo joto Delhi o tong tongnai chini students rok, Delhi o samung khai tongnai rok, Delhi o pori tongnai rok, jotono pal baksa khe adino Tiprasani je manthai, chini brother David je pedal yatra khaimani main tinta agenda, kaisa hwnkhe illegal immigrants rokno push back khlainani, tei kaisa hwnkhe je tripartite accord eba Tiprasa accord je sign khlaimani 2nd March 2024 o, tei kaisa hwnkhe no Greater Tipraland. O dabi rokno twi jebabe bo movement khlai Tripura ni simi himmani 9 tarik September o chwng final Jantar Mantar o phunuk lainai, chini kha dumani, kha dukhu nangmani, tai Tiprasa bwswk jora twi chini state o deprive khaijak tong, jwngjalo kwlai tong. Amo rokno chwng khorang tisanani bagwino 9 September. Brother David. Ang sanani muchungmani khe hai belai belai hambai chini takhuk James song orno phaikha, chini Debarsi song phaikha. Tei oroni o ano logorwi tongwi baksa to kulum kwsa bai kwplwngwi bo tabuk jora logorwi tongkho. Tei chini buma bodol rok phaikha. Tei buini sei kwbang kok ang tini hambai rwna muchungo. Hachugo tongwi twi ma nungya. Ano mineral water twi khanwi rohorkha. Twi ma nungyani bagwi lamao gola twi ma nongkhoro movement khaina bagwi chini Tiprajwk rok. Right. Othocho ano twi hamya khanwi rohorliya. Bazar hatini twi kaham pai khanwi rohorkha. Wansuk kha khe mokolni bwkhani mwktwi, chwlani mwktwi kintu sohoj nokhorya. Mwktwi phaina nangya. Nini Bormura hataio thalik, bolongni thalik muikhumu, muya bolongni gandrwi, muikhunchok phalwi lukurok lama kuplung. Dino 100 taka de man, 200 taka de man maya, income kwrwi. O bumarok kabwi kwbagwi ano dophani bagwi choba khaitani. Borok bo yapri yasa himwi maya phano, o yapri yasa himthani borokni bo khoksa khoknwi phano chubamung twi hinwi chubai rohoro. Dino 200 taka se income kwrwi borok se 500, 1000 chubai rohoro. Nije khud mai masa yai se. Nije khud maising jora sokpai hinkhe ri kutung chumjaknai ri kwtal kwrwi bwsa bwtwi rokni. Ano muthwi kaham khe chari khani rohoro. Lukurok surilaio girjao thangwi. Mwtaio thangwi prarthona khailaio, mondiro thangwi prarthona khailaio, kirton khailaio. Yang o pirok Omorpur wngwi rok. Kwbangma jagano, joto jagano. Obo hai situation o tini 1949 sono chwng nije khud chini hao buino rwkha. Chwng minority wngkha 71 phaite phaite. 2014 jora se dasinai hinwi saka. Take 2024 miya bo nukha naisi. Aro direct sida sida je phainai bon tongwi mankha hinwi saima kamle. BSF ni dorkar kwrwikha, border dorkar kwrwikha, fencing tencing khainani kono dorkar kwrwikha. Mo hai situation o chini Tiprasa leader rok, norok jodi party line ni saka kawi jodi phailiya hwnkha khe, party protocol, party line, post chair hinwi salai tongkha khe, nini tola has tonglak chair bo jaga beranai. Nini nok thaise tonglak, bo nogo tongwi nwng rajniti khainai. Tini nwng Tiprasano phalinai, kamai khainai, aguli nok tanglainai, rajnitik policy kwrwng hinwi nai, jono waisa titkari rwlainai, jono waisa mwkhang khi silainai kok salai tongmani, Kokborok media phainai amtwi khe khaidi. Kokborok media phainai amtwi khe samani, a nok tangmarok nok to tongna ba. Segwi najak painai se. Dosoroth Debbarma nije mukhyamantri chanai hinwi kubuni dopharokno Tripura hao burung burung dakha. Vote bank party politics hinwi. 1978 o prothom Bamfront sorkar phaiphuru Tiprasa minority wanjwi se oro bangkuk thangkha, chwngno mukhyamantri ma chanai hinwi nai. Jyoti Basu sai rohorwi nai, Nipen Chakraborty mukhyamantri thangkha, ma chaliya. Nijeni borokno dukarwi rajniti khaimani nijeno ma chaliya. Last o burang tei tei thiti Tripura TUJS changa wngwi nai ADC mama pore se yok yangwi bono mukhyamantri rwo. Aphuru bo upomukhyamantri gwnang Baidyanath Majumdar. Are, pura jati kwmana nai tongkha, ses na nai tongkha, o jora to norok thansa wng sidi. Tiprasa lukurokno sana muchungo. 90% Tiprasa luku ek. Kintu kisu osadu tongo Tiprasa. 10% hai. Jara jati dopha siniya. Masa khe pai khe sini. Miya o baksa rang nugwi nai, rang sarma rok nugwi, pai tanma nugwi, sama rok nugwi se. Omo chaya. Are nwng rang twi nai, bwrwi twi nai, mos mosti khai tongo. Tongthogwi nai, orchestra khai nai, reels swnamlai tongo. Jati dopha nangyani sai tongo. Kintu je jahaj o kawi nai norok mos mosti khai tongo, jahaj to, o jahaj ni tola to kwplang thangjak. Titanic film nukha na bwle? No to reels swnamlaio, video swnamlaio, tongthok tonglaio. Jati dopha dorkar nangyani tong tonglaio. Titanic film nukha na bwle, Titanic jahaj sumudro o thwi tongphuru siya bono iceberg borokni hathai bai nangkha. Tola kwplang thangkha, hul wng thangkha. Bangladeshi pahar bai chini Tripura ni Tiprasa rokni Titanic jahaj tokor rwkhai si. Driver Dosoroth Deb chayungma bai tola kwplang thangkha. Leak wngwi nai jahaj o twi pungkha. Dosoroth Deb driver tongphuru leak wngma bai Tripura rajyo o Bangladeshi pungkha jahaj o twi pungma hai Titanic o. Oro Bangladeshi pungmang pungmang tak khe 2024 jora phansi pura totra jora wng thangkha twi. Pura jahaj se tubui thangnai kha. Norok aro gan bajna khai mwsalai tongo. Tongthoklai tongo. Protek Tiprasa ni daityo tongo o jaga o. David Murasing saichung ni daityo ya, James Debbarma saichung ni daityo ya, Deborsi saichung ni daityo ya. Reels swnamnai tei suru khainai, neta khainai theke suru khainai, officer khainai theke suru khainai, miya gandari phalnai jotoni daityo tongo. O jahaj o jodi twi pungya wngnai, jahaj ni doglam muthubnani chesta khainani hwnkhe. Karon jahaj dubi kha hwnkhe pura jahaj ni borok no dubi nai. Titanic o dubi khna jotono. Tiprasa dubi kha mane pura Tiprasa no, o Tiprasa dubi man loge neta hoite suru khainai. Neta kormo, neta kosom, neta kuphur, neta kolok, rang gwnang, rang kwrwi, miya gandari phalnai, batpar, soitan, borok kaham jotono ek loge no o somudro kwcharo dubi thanai. Titanic dubima hai Tiprasa. O Bangladeshi somudro dubi thanai. Tabuk norok khasiya kho, wansukya kho. David Murasing saichung dubi glak bai. Maharaja saichung dubi glak, James Debbarma saichung dubi glak. Chwng sai mano, sai manwi chwng tini choba khaio. Ar jara neta rok protocol ni kok sao. Are bai, public nono vote rwi se nwng tini o VIPs category hinwi romjago. A kisa mam bai sino protocol, bubagra khud se raja wngwi se protocol protocol kwrwi dophani bagwi jekono situation thangna nai tongo. Protocol ni kok sai tong. Bo protocol. Tiprasa neta rok adjust khaimang khaimang ses wng thangkha. political protocol, political ideology, political boundary ni bisingo adjust khaimang khaimang no Tiprasa ses wng thangkha. Tei bwswk adjust khainai? Kaisa experiment science ni kok khna ono. The theory of survival is the struggle for existence tang sao. Tei kaisa ang sao tini. Khoroksa scientist yongla no experiment khaio. Yongla ni saka o. Yongla ni bukur ni kaisa khomota tongo. Tam sai de man, kwchang, kutung, jekunu temperature o nijini bukur bai bo nijini adjust khaina o. Amo khe yongla ni bukur ni quality. Chini neta rok ni bukur rok ni quality amtwi nung na. Tiprasa kwrwi o, kwmajago, Tiprasa ni against o sajago, Tiprasa ni bagwi 2024 jora no swkmai rwdi man jaga, joto jaga adjust khai manai se. Kintu a je adjust khainani khomota, bwswk je khatarnak abo ang yongla ni experiment no sanai. Yongla no twi kwchango kaisa bartan, bartan means tamo hinai kaisa twk hai amo hai o dakha, twi kwchango normal twi o. Yongla adjust khainai kha normal o no. Scientist tapman kisa bari rwkha, tapmatra 10 degree centigrade. Yongla haino hai adjust khaina wngkha 10 degree centigrade dogar bini bukurno. Tei kisa bari rwkha, adjust khai phiyokha. Amtwi khe barimang, barimang, barimang 50 degree jora tungrwi tlangkha. Aphuru bo yongla adjust no khai tongkha se bini bukur. Last o 100 degree hai twi tongwi ni twi phutina chengkha. Aphuru yongla adjust khaimang khaimang bini shokti pai thangkha adjust khainani khomota. Amsike twi tung thangkha adjust khaisi maliya. Aphuru yongla a twkni nokharnani uansukha, chesta khaikha. Kintu nokhar se maliya, bini phan kwrwikha, shokti kwrwikha, twi bo tungwi thangkha. Bo to adjust khaimani jagao se bini shokti pura, bini bwsakni shokti khoros khai khibkha se. 10 degree barekha, adjust khaikha, 20 degree barekha, adjust khaikha, 30 degree barekha, adjust khaikha, 40 degree barekha, adjust khaikha, 50 degree barekha, adjust khaikha. 100 degree sogwi nai adjust khaimang khaimang bwsakni shokti pura pai thangkha. Aphuru twkni nokharnani chesta khaikha, kintu nokhar maliya. Shokti se kwrwikha. Si tongo nokhar maliya. Twgono yongla twi kutungo twi tung tungmani jagao thwima thangkha. Chini neta rok 49 o, 71 o chwng songkhalogo wng thangkha, adjust khaikha. Asisono danga nangkha, adjust khaikha. Tabukbo adjust khai tongo. Chini bwrwi romphre-jagwi bwtharjago, adjust khaikha. Sukuram Debbarma bwtharjakha, adjust khaikha. Daily daily bwrwi rape wng tongo, murder khaijak tongo, adjust khai tongo. Jiten Babu song. Joto chini BJP leader tongnai rok. Sukla bo adjust khai tongo, montri nana bagwi. Tiprasa Accord. Tiprasa Accord sikang IPFT bai accord khaijak kendro sorkar. Kono implement wngya. Modality committee. Modality committee. Adjust khai tongo iko montri chana bagwi. Noita seat ni soita seat rwjakha. Montri masa tongsio tei dabi bo rwjakli adjust khai tongo. Ulo khe Tipraland ni against kok sasio Bidhan Sabha o Sukla Babu. Adjust khai tongo. Tini bwrwi rape khaijak tongo, daily daily murder khaijak tongo. Tiprasa jubok rok sikla rok. Tiprasa jubok sikla rok chakri sekjagwi tongo. Rojgar kwrwikha. Adjust khaini tongo. Romphejagwi bwtharjagwi chakri rojgar maliya adjust khai tongo. Ar Tipra Mothani chini leader rok ma sanai. ADC o thangnai 5 bosor romwi fund se rohorya. Adjust khai tongo. Amtwi khe jodi adjust khailaimang tongkha hwnkhe, adjust khaimang khaimang salsa yonglani porinoti khainai. Yonglano scientist experiment khainai, tapmantra tungrumang, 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 ekdin yonglani shokti bo rikha, twi bo tungsokai, nongkhor maliya. Thik amo hai adjust khaimang, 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 chini leader rok bo pura Tripura hao wanjwi bo pungwi thangnai, buini dopha bo pungwi thangnai, chwng bo minority wngwi thangnai. Aphuru nongkhorno muchugwi lorai khai choba khaina muchugwi tei choba khai se mangla. Kuch Rajbongsi rok hai West Bengal o adjust khaimang, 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 Pura Koch Rajbongso nijeni basa busu kwmai thangkha. Nokhorno bwswk tak nokhor maliya se. Are chwng to Rajbongso, 184 bosongni raja. Fight khai, choba khai se hazar hazar bosor Tripura no sason khai phaimani. Are tak to twi tungwi thangkha 50 degree ni upor. Tabuk to a karai ni a twi tungni nongkhorno chesta khaisidi, baklaina chesta khaisidi. 100 degree ni upor wngwi thangwi ni nongkhor smali aphuru to nongkhornai. Tabuk bo rajniti, rajniti khela khailai tongkho. Tabuk bo gari o aswk aswk Facebook live khailai nai. एक दूसरे के ऊपर कीचड़ फेंकने में लगे हुए। ये छोटा मोटा पॉलिटिक्स से कुछ नहीं होने वाला। O chota mota politics khaima bai kunu wngya si, Jiten Babu ni nok kwmai thanai. Da Bikas ni nok kwmai thanai. Da Rampodo, Yong Rampodo ni nok kwmai thanai. Santona madam ji, হারাই যাইব ঘর আমরা সবার, কেউ বাঁচবে না। ঘুঁটে পুড়ে গোবর হাসে, হ্যাঁ? Muski kwran khe khamo, muski kepek khe munuyo. O muski kepek bo ran khe bono sokjaknai si. Ang bangsa o somoi tongsini jotono phaidi choba khailainai. Telangana mannani bagwi Congress, CPM, BJP, aroni Communist parties, regional parties joto ek wng thangkha. Joto ek wng thangkha. Party line ni saka thang paikha Telangana ni sarthe. Ek mas fight khaikha. Osmania University o, Hyderabad o. O students rok, university ni student bwsao kerosene luinai fight khaikha. Tarpore se tini Telangana mano. Telangana o jodi joto party ek wng thang mankhe, chini hao tongwi jodi kubuni dopharok jodi joto party line ni sakao thangwi nai Rabindranath ni bagwi ek sur wngwi mankhe, tangwi Tiprasa rok nijini hao tongtwtwi Rajbongso 184 bosongni raja rok choba khai phainai rok o twi tung muthungjagwi tongmani twlwk twlwk khe temperature barjak tongmani theke tangwi aroni baklaini nongkhorni chesta khai tongnai, tangwi chwng thansa khe party line ni sakao ekbar kok saimaya khanai, ma sanai. Ar tei kaisa kok, Delhi o phaimani abo kuno achievement ya. James, Delhi phaimani abo kuno achievement ya si. Achievement Tiprasa ni solution si. Delhi phaimani abo symbolic movement, central government no pressure nani. Kintu obo se phunukmani je ang hai sinjo, baksa sinjo hwnkha, sinjo se amswk khe phari wngkha khe mwsa mayung jodi thansa wngwi nongkhor kha khe tam phariya tongnai, a kok se sana naiya si. Joto nongkhor di, joto phai di, pal khe choba khailainai. Ar norok sao, joto neta no nogo nogo thangwi request khaijak hinwi, nogo nogo thangwi request khainai, tabuk norok jodi phaiya hwnkha khe noni karone maya wngnai. Noni karone kendro sorkar kok khwnai nai. Joto party ni jodi phaikha khe opposition leader Jiten Chaudhary sir, nini Radhacharan sir, nini position o tongnai Shukla sir song, Prem Kumar sir song, BJP o party o tongnai, ruling party o tongnai Bikash sir song, Rampodo sir song, Tipra Motha ni jotono ek wngwi phaikhe tangwi Pradhan Mantri appointment riya tongnai ba tangwi Home Ministry appointment rwi nai, tangwi somosya ni somadhan khainani bagwi kok ma yachakya khanai ba lilagwi thanai Tripura salsa baino. Kintu na norok adjust khailai tongo. Ar tei kaisa kok norok adjust khainani jagao jodi norok sudrok ya hwnkhe kaisa kok muitu narwk di. Norok jemon satro hamya, satro hamya sudrok ya jat, ang bo master subida wngya, ang master sudrok ya jat. Nono sudrok ya sak, ang bo sudrok ya si. Delhi phai joto pal khe movement khailiya bole, Tiprasa rok dabi manliya bole. Life to ekbar se, thik ase. Thwikhe thwiyano ta, jail chopjagan ta. Tripura thangwi rasta roko khainai, sara Tripura strike khainai, dorkar nangkhe relay onoson khainai, relay strike khainai, kintu no Tipraland, no rest, no Greater Tipraland, no rest, no solution, no rest je slogan rwmani abono baithango ground reality o implement khainai wngkha. Just kwbang khainai hai se. Thwikhe thwiyano ta, jail hapkhe habano ta, ekto tension kwrwi abono tini. Jotono experience wngjak. Am bagwi norok sudrok ya mane ang bo sudrok ya. Non nogo nogo masa masa leader nogo thangwi norokno yathwi romwi khulumnai. Tomo norokno thansa khainai hai se. Bui sikriwi domok rwini thansa khai ang khum twinai norokno thansa khainai se. Khum kuphur twinai. Norokni yathek romwi khulumnai. O kok aswk rwi kwlangkha. Tini norok phaiyani bagwi jodi maya wngkha hwnkhe, jodi central government jodi daiti daiti jodi decision nahariya wngkha hwnkhe, Norokno phairinani bebosta ma khainai. Norok nogo nogo thangwi yathek romwi khulumnai. Abo khainai nai se. Ja khaina nangmani Tiprasani bagwi, jeswk tola chokhorina nangthang, jeswk saka kana nangthang, ja khaina nangmani kwthang tongsak, amo khaini thangnai, karon jindagi ekbar se mano duniya o, jindagi bar bar maya, o jindagi no haino waste khai si. Salsa borok mwnwi se jotono thwi thangnai si, jotono simalwng thok, kintu thwiya swkang ekta itihas toiri khai kwlangnai. Mahatma Gandhi wngwi maya phano tongthung, Bharat sadin khaimaya hai Tiprasano sadin khaimaya phano wngwi ma tongthung. Kintu Mir Jafar hai to thwiglak. Hindi o koktwma hai, "Gidar ka maut nahi marunga, marunga to ladai karke sher ka maut marunga," hwnwi. Nangkha khe Tatya Tope, Rani Lakshmi Bai hai, Tipu Sultan hai, Bhagat Singh hai lorai khai thwinai si. To Mir Jafar hai gaddari khai thwinai si. Ar choba khaina swkang, thwina swkang, jotono no request khainai. Ar tei kaisa kok, chini lukurok ano Tiprasani bagwi choba khainai nai, amswk khe support khaikha, ano simi ya joto leader no support khaikha, leader rok se duka rwo bar bar Tiprasa rokno. Tabuk pura Tiprasani nok nukhungo ang thangnai. Norok chubamani, norok loge rwmani, norok biswas khaimani ang sinjo, je ani sinjoni khomota tongsak ang choba khainai, mwsamai norok nongkhorya sak ang sinjoni choba khainai, ang norokno swngwi choba khainai. Rasta roko phano wngthang, sara Tripura strike phano wngthang, kami kami thangwi norok masa manungya twtwi Tiprasa yokna muchungjak tongmani norokno swngnai. Norokno swngwi nai, norokni jukti nai, norokni suggestion naino choba khainai si. Jotoni kami, jotoni parao phainai, norokni suggestion, norokni jukti baino choba khainai si. Thangkhe ek loge thanglainai, thwikhe ek loge thwilainai, kintu haino choba khaiyawi nai, twlwk twlwk yongla twi kutungo twlwk twlwk temperature bari rwjagwi bwtharjakma hile thwiya, lorai khai thwinai si dorkar nangkhe, palno thwilainai thwikha khe, hamwi bo palno hamlainai si. Omo wngkha last kok. Hambai, Delhi o jottono pharasak phailaidi. Hyderabad ni baksa phai tongni khwnao 15 jona, baksa Bangalore yang Mumbai rok phai tongni khwnao. Norok jottono phaidi. Ar o movement, omo kuno party ni movement ya, omo Tiprasa ni movement wngnai si. Mo Tiprasa ni movement Delhi o simi pai thangya si. Mo Tiprasa ni movement, no Tiprasa ni solution, no rest. Omo baithangno implement khailainai si. Aro choba ang biswas tongo, pura Tiprasani loge loge chini bubagra ano loge rwnai, tei loge rwibo tongo, abo ani pura biswas tongo. Aro mohai kheno tini ya khna ani Jiten sir bo ano loge rwnai, bo party line ni saka kawi, ani Radhacharan sir bo ano loge rwnai, ani Bikash sir bo ano loge rwnai, ani Rampada sir bo loge rwnai, ani Shukla sir bo ano loge rwnai, tini ya khna borok loge rwnai rwnai. Borok tini ya khna twi kutungo temperature twlwk twlwk bar rwjagwi bwtharjaknani theke yoknani bagwi a twi kutungni borok bakhlainani chesta khainani khainai hai se. Ar a jaga ang David Murasing norokno chubanai, pura Tiprasa norokno chubanai twi kutungni nongkhornani hai se. Twi kutungni nongkhorwi chwng twi kwchango thangwi nai somudro nongkhorwi nai chwng kwthang ma tonglainai se. O Titanic ni jodi hul kwplang thangkha khe, Titanic ni jodi hul kwplang thangkha khe, o rungni abono pal miliwi jodi mos mosti khaiyawi jodi pal mili jodi abono muthubna chesta khe abo muthubwi mannai se. Muthub lainai se pal khe. Tiprasa ayuk lokthung, Debashish phaidi. Tiprasa ayuk lokthung, 184 bosong ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, tei Bharatni Songbidanni uporo chwng puito tongo, Bharatni jhandani uporo chwng puito tongo. Aboni bagwi Bharat Mata ki jai, Bharat Mata oboisoi chwngno naikhlainai. Ar Bharat Mata jodi chwngno nukhlai wng tongkha khe, chwng abuk twi jodi masa wng tongkha khe, chwng abuk twi masana bagwi chirik mokorok wng phano ma kablainai hao goirok phano. Hambai. Belai belai khe hambai chini brother David, norok nukkhana khoroksa belai revolutionary tei krantikari borok, dophani bagwi, hani bagwi. Ang saimano kwbangma tini bo borokni mwktwi, chini mwktwi, Tiprasani jwngjal nugwi tongwi bo tabukbo bengainai bengaino tongo. Khoroksa khuruksu obono sejawi kok sanai sawino tongo. Khoroksa khuruksu borongso obono hamjakya wngwi titkari rwui hamya kok sanai sawino tongo. Kintu chwng bwkhao chongwi nakha, chango ri khaui nakha, tai khorogo pakri sorwi nakha hai se. Dophani bagwi, hani bagwi, Tiprasani bagwi je chwng khaina tongmani chwng le khlai sinai. Mahatma Gandhi sama hai, যদি তোমার ডাক শুনে কেউ না আসে, তবে একলা চলো রে। Ma haino. Chwngbo 16 lakh Tiprasa ni bisingo kotripoi neta rok chini kok khwnaya phano, chini khorangno khwnawi phaiya phano, chwng himnai, chwng agoknai, tai bwskangni salo norok nugwi manai, Delhi ni Jantar Mantaro 9 tarigo Tiprasani kaisa symbolic choba andolon khlainani thangwi tongo. Ang saimano, kwbangma borok nogo tongtwtwi surimungni bisingtwi chwngno chubanai, kwbangma borok nogo tongtwtwi kha yokmani bisingtwi mwktwi khiklai solidarity support rwnai, kwbangma borok borokni je kha kamani, kha tungmani, kha dunukmani video ni bisingtwi borok chwngno chubanai haisi. Ar baksa borok je tini o movement no twi bengainai rok, o movement no twi chajakya wngnai rok, borok no bo chwng koyo, tai dakti dakti khai borok bo Tiprasani thwi wngwi no basa thu, abono chwng naio haisi. Chini jora sokpaikha haino hai himnani, jora sokpaikha haino hai chwng himnani, tabuk chwng haino hai himnai. Onek kilometer hakchal tongkho, bag twinai tabuk, bag twi chwng tabuk himwi Delhi Jantar Mantar thangya sa chwng himnai haisi. Tai ang to norok bai tabuk almost everyday no live o norok bai nuklainai, tai kok salainai malainai. Phiya Delhi Jantar Mantar ni permission rok to chwng nakha. Sate sate chwng as a, ang bo o jaga o YTF ni leader hwnphano chwng tabuk YTF ni wngwi ya, Tiprasani wngwi se chwng phaio, and Tiprasa wngwi no chwng jotto organization rokno bo chwng letter swinai, tinini bisingo chwng letter swinai, letter obono swinai chwng chini Bodo Student Union rokno bo chwng letter swinai, Khasi Student Union rokno chwng letter swinai, Naga Students Organizations rokno bo chwng letter swinai, nini Arunachal Students rokno bo chwng letter swinai, nini obo haino Manipuri, Meitei, Kuki student rokno bo chwng letter swinai. In fact, chini je brother David haimani, bo Tripura ni khoroksa warriors phano, Tripura ni theke bo Assam cross khai phaikha, Meghalaya cross khai haikha, nini omo haikhe Bihar cross khai haikha. So, je illegal immigrants ni matter wngwi tongo, it is not only problem of Tripura alone, but it is also a problem of whole of our country. So, we, on behalf of Tiprasa, will have to set our goal. So, obono ma himnai, ma wansuknai, tei chini warriors rok bai malai kha hai se. Malai kha. Hey. Belai khe. Hambai, jotono phung kaham. Chini brother Prashanto, chini ex CM, chini sir, sir bai bo haino hai chibai. Belai tongthoka chini brother Rakesh. Bohok samani bahai tabuk. Norokno joto Tripurasa rok kintu pray khai nasik thung chini ata belai khai. Hambai, phung kaham, jotono. Chini TWF ni warriors jigrok. Borok bo phaiwi support khai tongo buma bodol rok hai se. Yes, belai khe yong. Happy to see you ko. Chini TWF ni warriors rok. Tei chini joto ayang o warriors rok tongo hai se. Norok nukha na? Lama belai khe condition hamya. Baksa borok khatung khaja wngjakma hai ma tongjago. Kaham kaham chawi tongkhana, kaham kaham tongwi tongkhana. Kintu norokno ang lama phunukgano bwswk jora twi hamya. Bwswk jora twi hamya condition. Kok sana thung hwnkhe, o hotel ni borok rok. Eko oro hotel. Yes. Omo to low category ni hotel no. Hai phano hotel ni borok rok porjonto chwngno chubao hai se borok chini khobor. Khairok jagwi chubakha. 1500 taka hotel bara 900 taka rok borok nao oro. Yes. Kom ri khibo. Chini o sentiment Tiprasani je kahini jwngjal no tini sara India ni borok rok obono khairok jago hai se. Dukhu nangjago hai se. Kaisa hotel o dui jon ase allow rules mote, abo rules motabek. Kintu char jona, pas jona borok muthu, chwngno rules swbai swbai. Right. Pas jona, pas jona, tin jona. Rang bo kom nahar hai se. Bono business ni loss khai phano. Chini mane Tiprasa se baksa leader rok kintu khasiya. Kothoma khna. Buini borok rok khe, buini dophani borok rok khai. Norok nukha na lama belai hamya, lama belai hamya hai se. Takhuk song. And ang to tini swkang thangwi haino hai Delhi o ang tini thangwi joto kisu aro bebosta khlainai chini warriors rokni bagwi tongjaknani, warriors rokni bagwi chamung rok. Chini warriors rokni bagwi. Tai, I would also would like to appeal to every student organization from Northeastern region to extend their support. Chwngno solidarity phunuknani bagwi borokno bo chwng request khainani bagwi ang thangwi tongo Delhi o. Khwna ang meeting khlainai All Bodo Student Union rokni leaders bai, Naga Student Union rokni leaders bai, Khasi Student Union rokni leaders bai, omo hai khe Meitei students rokni leaders bai, Kuki students rokni leaders bai, Arunachal ni je tongnai student rokni leaders bai, joto leaders tei warriors rok bai ang khwna meeting khlainai. Tei borokno bo solidarity tei extend support khainani bagwi chwng borokno bo kok koihornai hai se. Tai ang koinai Dehradun rogo je chini Tiprasa tongwi tongnai rok, Uttar Pradesh rogo tongnai rok, chini Rajasthan rogo tongnai rok, Delhi NCR region, je National Capital Region rogo tongnai rok, borok jotono 9 tarik je September o phainani bagwi ha bubagra bo phai tongo 9 September o. O movement no kok naraknani bagwi tai 9 September chini bagwi belai, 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 belai khe important sal hai se. Lama belai khe hamya hai se. Taisa malai phine norok bai as of now.